1995 mmwenye ochokera ku India Rajan Mahitani anabwera ku Malawi ndi kutsegula banki. Ambiri amagwisa ntchito banki imeneyi pozembesa ndalama zakunja, amatulutsa forex mwa chinyengo kutumiza maiko awo. Kuonjezera pamenepa, banki inalibe KYC. Reserve Bank ya Bingu idazindikira anayitseka 2005. After 20 years, Supreme Court yagamula kuti boma linalakwitsa kutseka mmwenye ameneyu apepesedwe ndi matrilioni kwacha. Akuluakulu, Makhothi sanamberero ononga zinthu. Akamadana ndi president amachita zinthu zofuna kusokoneza. 1918 mwachitsanzo, America imaletsa child labor. Anachita bani katundu wopangidwa ku fakitale yolembana ntchito. Koma Makhothi anachita dismiss ndikulola makampani azilembana ntchito. 1857 nyumba ya malamulo inaletsa ukapolo ndikupereka citizenship kwa anthu akuda. Makhothi anachita dismiss ndikugamula kuti anthu akuda sinzika kwawo ndi ku Africa. Zotsatira zake dziko linagawikana. Mukamamva American Civil War anayambisa ndi majaji. Parliament inathetsa ukapolo, iwo anakana ndikubweretsa chipwirikiti. Ngakhale kumalawi kuno tinasaba kuno kumenyana mu 2020, nkhani yake anali majaji. Ndiye lero same situation. Finance Bank inali yakuba, amazembesa forex akuti tipepese ndi matrilioni kwacha. Great Depression 1932 kunali ulova, umphawi komanso njala. President Franklin Roosevelt anayika recovery plan. Mwachitsanzo, katundu amakwera daily mopanda dongoso. Lero 500 mawa 2000. Ngati boma anachita fix mitengo ya zinthu. Kunali ma project olemba anthu ntchito, kugawa fertilizer komanso kuthandiza osowa. Koma khoti linapanga dismiss kuona kuti President recovery plan inali yosavomerezeka. Franklin Roosevelt analephera kuthetsa ulova chifukwa cha ganizo lochokera ku khoti. Panonso tikuziona ku Malawi, APM anakhazikitsa recovery plan akusaka ndalama zoyendetsera dziko. Ndiye kukubwera khoti akugamula kuti mutenge matrilioni ogulira mankhwala azipatala, mafuta agalimoto komanso fertilizer, mumpase mmwenye ameneyu Rajan Mahitani. Tikalowa m'Baibulo, Gideon anamba bwino, mapeto ake amachita katangale. Ngakhale mwana wake Abimeleki anapha abale 70 chifukwa cha corruption. Leronso tili nawo Gideon, Abimeleki ku judiciary amene akufuna kupha Malawi chifukwa cha katangale. Akuluakulu, history is the best teacher.